YouTube, ¿cómo están? Yo soy Candela y hoy estamos en un nuevo video. Bueno, le voy a anunciar que para ganarse esto slime, miren, este slime lo hice hoy. Tienen que suscribirse a seguirme en mi Instagram, que lo dejo por aquí. Y miren, que no sé cuándo lo hice, no me acuerdo. Bueno, para ganarte uno de estos tienes que suscribirte a mi canal, a mi Instagram, que lo dejaba por ahí. Bueno, ahora vamos a mandar saludos. Un saludo para Tobías y también un saludo para Faustina, para Francisco, Fran, no sé, para Juliana, para Poroto, ese es el nombre, para Gaby, para Malvina, para Tatiana, para Cristian y para Mauro. Bueno, eso fue para avisarle eso. Para este slime tienes que suscribirte a mi Instagram, que lo dejé por ahí. Y bueno, eso era para avisarle. Bueno, chao.